Mon bâdâ rèng matè, pas atinggal orèng 15 rè odi' kabbhi. Andi' ibnun, andi' ibnu ibnin, andi' abun, andi' jaddun, syaqiq, li ab, li um, ibnu akhin syaqiq, ibnu akhin li am, ammun syaqiq, ammun li ab, ibnu ammin syaqiq, ibnu ammin li ab, zaujun, mu'tiq, bâdâ kabbhi. Berarti sè matè bekas bâdâ mu'tiq. Ketika 15 tok jhâ' ahli waris, adâ' binè'na sakalè. Sapa sè ollè warisan? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala, orèng lakè' sè ngala' warisan, dalam kurung ahli waris lakè', bâdâ 15. Arèya mènangka pangajhârân dâ'-adâ' dârâ neng èlmo faraid, è saamponna muqaddimah du kalè bâ'-abâ'ân, apa kana pentingnga ngaonèngè orèng sè ajhâr èlmo faraid dâ' ka ahli waris lakè' otabâ ahli waris binè'. Kèdingin, ahli waris rèya sè lakè' bâdâ 15 orèng. Tèmon bâdâ orèng matè, tirkadhâ makè sè dhâddhi waris namong sè 15 rèya. Laènna sè 15 maka bânnè ahli waris. Sapaan sè 15 rèya? Jhelling, sèttong ibnun, ana' lakè', kèdingin. Sè partama ahli waris rè kana ana' lakè'en almarhum otabâ almarhumah. Ana' lakè'en mayyit arèya maso' dâ' ka ahli waris. Ollè bârâmpa, bânnè nga' apa, dâggi' è budi. Sè penting satèya kennal sapaan ahli waris, rè ghâllu intina. Sè partama ahli waris lakè' arè ibnun. Bân ibnun rèya ana' lakè', ana' lakè' rèya sala sèttong dâri ahli waris sè mostè ollè. Dhâddhi 15 rèya dâggi' bâdâ sè lo' mostè ollè. Maso' ahli waris, tapè lo' mostè ollè. Bâdâ saradda. Bâdâ sè mostè ollè. Sala sèttong sè mostè ollè dâri sè 15 sapa? Ibnun. Ana' lakè', ana' lakè' teppa'an almarhum. Ana' lakè' teppa'an mayyit, kalabân andi' artè, mon bânnè ana' lakè' teppa', ana' lakè' kala'an, bahkan otabâ makè ana' lakè' sosowan. Bâdâ orèng lo' andi' ana', otabâ andi' ana', kèng pas ghi' ngala' ana' polè, ana' lakè'. Pas èsosoèn. Ketika èsosoèn, sè nyosoèn kan dhâddhi embut, ta' bhâtal. Saompamana andi' ana' lèma', sè jâ-rajâ kabbhi sè lèma' la bâdâ man-dimman. Rèng towa è budi biyasana kadhibi' bi' bapa'na, bi' embun. Akhèrra ngala' ana', otabâ ngala' ana' lalambâ'. Walhasil, na'-ana' sè laèn bâdâ lowar kabbhi, saompamana kalabân kasibughân masing-masing pottrana. Rèng towa kadhâng ngapolong ana', ana' rèng laèn, dhâddhi èkapolong ana', bhâi ghellâ' èsosoèn apa polè otabâ lo' èsosoèn. Ketika lo' èsosoèn kan lo' amahram dâ' embu' ghellâ'. Dhâddhi makè èsosoèn, dâggi' saompamana sèdhâ, arè bânnè ahli waris. Karna ana' kala'an. Ana' kala'an lo' awaris, makè bellessan bi' ana' teppa'an. Makè la ana'an ètèmbhâng ana' sè asli. Enga' ghellâ' arè sè palèng sè bânnya' arèya. Dhâddhi rèng seppona ngapolong ana'na rèng laèn, saarabât. Apa polè? Sè entar ka dokter, sè arabât santowa, sè mandi'in, sè ngèlaèn, pokokna lebbiyân bi' ana'na dhibi'. Pas sèdhâ. Dâremma embu'na otabâ bapa'na. Ajiyâ bapa' otabâ embu' angkaddhâ. Pas sèdhâ dâremma ana' jâ lo' ollè. Makè 50 ropiya lo' ollè tirkat. Artè, lo' ollè, lo' ollè. Karna bânnè ahli waris. Arè hokomma. Tapè anjuran bân arahan dâri ajunan Allah Ta'ala lèbât umum ayat, "Fa idza hadaral qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Bi' Allah Ta'ala, kakè mon adu'um tirkat. Ternyata è samponna du'um, sanad bang du'um, la ètemmo bâgiyânna masing-masing, pas dâteng la-bhâlâna kakè sè bânnè ahli waris. Pas dâteng orèng-orèng mèskèn, pas dâteng orèng-orèng fakir, otabâ orèng-orèng mèskèn, bi' Allah Ta'ala ayu berri'in. Berri' tekka' sakonè' mènangka sedekana kakè. "Wa qulu lahum qawlan ma'rufa," jhâ' sentak. Jhâ' ghighiri nyegghâ-nyegghâ toang du'um warisan ngana' la. Tapè soro palemmes dhâbuwân bi' Allah Ta'ala, mon kakè atèna andi' kajembhârân, berri'. Arèya bânnè ana' angkat, jârèya. Rèng fakir, mèskèn, entar lèbât bi' Allah Ta'ala soro sedekah, mèlè dhâddhi sabâb barokana. Apa polè ana' sè èkapolong. Engko' èbâng kakè, kakè ana' aslina, tapè kakè molè sataon sakalèyan ka romana. Mon ngatèla' hakka dâ' rèng towa, sarabât rèng towana kakè, tarètan angkaddhâ kakè. Sè ngèlaèn sè mongghu dokter, masa' sala sè bhender bânnè ahli waris secara hokom lo' ollè, tapè ngèrèng kamanossaan ko' bi' kakè. Insaniyana ko' bi' kakè sebagai manossa, berri'in tekka'a tana satogel. Berri'in tekka'a roma, mungkin la kala romana lo' èangghuy roma seppona op la, aljilali, ali angkaddhâ la kennengnga kakè jâ. Kakè sarabât tang embu', kakè sarabât tang bapa', mestèna nga' rèya jârèya. Arè akhlak nyamana. Tapè bân ta' hokomma, ana' angkat lo' awaris èngèn. Sè nomer duwâ', nomer tong, ibnun, ana' lakè'. Sè nomer duwâ' ahli waris sapa kana ibnu ibnin, ana' lakè'en ana' lakè', wa in safula, otabâ wa in safala padâ ollè. Sè nomer duwâ' ana' lakè'en ana' lakè'. Sapa ana' lakè'en ana' lakè' dârâ? Kompoy lakè' dâri ana' lakè' sanajjhân mabâ. Artèna apa, jhâlling? Katoronan lakè' kabbhi rè ahli waris. Lakè' ka lakè', lakè' ka lakè', lakè' ka lakè', sadhâjâna ahli waris. Jhâlling. Arèya bâdâ orèng almarhum, arè mayyit. Sè nomer sèttong ahli waris sapa ghellâ' kana? Ibnun, ana' lakè'. Tong, ibnun, ana' lakè'. Sèttong, ibnun. Duwâ', ibnu, ana' lakè', ana' lakè'. Ketika arè andi' ana' lakè', arè nyamana ibnu ibnin, kompoy lakè' dâri ana' lakè', arè ibnu ibnin. Sanajjhân wa in safula, sanajjhân mabâ bân terrosa, ana' lakè', ana' lakè', ana' kompoy, piyo', andi' ana' polè, kerebbhek, ana' kerebbhek polè, gerubek, ana' gerubek apa nyamana, walhasil, terros lakè' ka bâbâ, ajâ sadhâjâna ahli waris. Wa in safula, sanajjhân ka bâbâ sadhâjâna ahli waris. Ketika katoronan lakè' dâri ana' lakè', lakè', lakè' sampè' ka mayyit, arè ahli waris. Tapè bhidhâna bi' ibnun apa kana? Èngè'èn. Arèya nomer duwâ', lo' kor-sokor makè ahli waris, lo' kor-sokor ollè. Èsareddhin kompoy lakè' sè ollèya ketika mayyit adâ' ana' lakè'en. Ketika la lo' andi' ana' lakè', ana' lakè' matè la, bapa'na rèya matè, buru rèya ollè. Ketika rèya matè, buru sè bâbâ'ân. Ketika matè buru sè kanan. Tèmon padâ odi' kabbhi. Maka sè ollè ana' lakè'en mayyit, kompoy pè' ka bâbâ sè ro'-noro'. Nyamana mahjub èalèngèn. Apa? Mahjub èalèngèn. Ghi' beristilah mahjub, mahjub kowa ahli waris, tapè lo' ollè asabâb bâdâ orèng sè semma'an. Tongghâl apa kana? Tongghâl kompoy lakè', piyo' lakè', kerebbhek lakè'. Arè mon ghi' bâdâ satesan, maka satesan sè ollè. Lebbi-lebbi ya bânnè ana' lakè'. Sanajjhân bânnè bapa'na rèya, conto bâdâ orèng nga' rè kana, pandi ana' lakè' dinna' polè, mayyit rè saompamana. Arè kan ana' lakè', arè kan satarètan, ya. Arè lo' andi' ana' lakè', arè lo' abinè, lo' adâ' toronna. Arè andi' ana' lakè', andi' kompoy, ghenna'. Pas matè lalambâ'. Karè rèya. Bi' rèya sè lo' andi' ana', dâ' remma, arè dhâddhi nyeddhing ka bâbâna rèya. Arapa? Karna ghi' bâdâ ana' lakè'en mayyit. Maka kompoy lakè'en mayyit, sanajjhân bânnè dâri orèng sè andi' ana' rèya, sanajjhân bânnè rèya, sadhâjâna lo' ollè. Nyamana apa nyamana? Nyamana mahjub. Èalèngèn, kalabân ana' lakè' sè lebbi semma'. Èngèn, nomer sèttong, ibnun. Nomer duwâ', ibnu ibin bâi ka bâbâ. Sè nomer tello' ahli waris rè sapa? Abun, bapa'an mayyit, dinna'. Abun. Ah, ngartè? Arè nomer tello', abun. Bân bapa' rèya, èdingin. Sala sèttong ahli waris sè mostè ollè. Mon bâdâ bapa', mostè ollè tirkata ana'. Ana'na matè. Arè sè matè. Arè bapa', mostè ollè. Ngartè? Arè abun. Bân ngastètè kèna sakadhâr pangennalan, dhâggi' biyasana èkaonèngè è samponna kita belajar ahli waris binè'. Enca'an ghellâ' jhelling. Enca'an ghellâ' sè ahli waris lakè' nomer sèttong ib, nomer duwâ' ibnu ib, wa in safula. Jhelling kana' ka papan, kitab sabâ', jhelling kana' ghâllu. Èngèn ana' lakè', ana' lakè'. Tapè laèn mon ana' lakè', ana' binè', arè andi' tarètan. Mayyit arè andi' ana' binè', apa bâdâ ana' lakè' dinna'? Dâ' remma ana' lakè', ana' binè', ibnu bintin, dâ' remma bânnè ahli waris. Ketika arè matè, maka sènga'. Conto, arè adâ' la. Ana' arè adâ' la sabbhân. Arè ollè, dârâ. Arè ollè, tapè arè lo' ollè. Katoronan lakè' dâri ana' binè' bânnè ahli waris. Padâ ma' kaulâ kan kompoy ya, Kèyaè. Kakè mon terro ahli waris dâri embana, kakè kan andi' bapa'. Andi' bapa'an, kè. Ente andi' bapa'. Nah, iyâ. Dhâddhi, mon katoronan lakè' dâri ana' binè' lo' ollè. Ngartè? Laèn katoronan rèya, saompamana jhelling. Arè kan mayyit, andi' ana' lakè'. La sè lakè' rè andi' ana' binè'. Arè bintu ibnin nyamana. Arè ahli waris. Karena katoronan binè', ana' binè' dâri ana' la. Tapè mon ana' lakè' dâri ana' binè', arè lo' awaris. Sèttong ghellâ' engko' dinna', kèto bârâ'na san sèdhâ, engko' bânnè ahli waris, engko' ibnu bintin. Tang embu' sè ana'na kèto bârâ'na. Dhâddhi engko' mon terro mènta warisan dâri bapa', dâri emba', ya, dâri tang seppo rèng seppo lakè', kè. Amma dâri dinna' engko' sèrèng ana' lakè' ana' binè' pas ka mayyit bânnè ahli waris engko'. Èngèn. Arèya laèn bi' pottrana Kè Kudus, sè binè', pottrana Kè Sipul, sè binè', pottrana Kè Hon, sè binè', arowa dâ' kèto bârâ'na ahli waris. Tapè bu ollèya, lo' ollè karena kèto bârâ'na pottra lakè' ghi' bâdâ odi', kè. Lo' ollè, lo' ollè waris. Kèng jhuwa mereka ahli waris. Laèn bi' engko', ana' lakè', ana' binè', bânnè ahli waris. Lah, nomer tello', aba, bapa'na mayyit rè ahli waris, dârâ. Èngèn. Malè kennal, malè ngèdhing, dhâggi' ollè bârâmpa bapa', dhâggi' è budi. Malè lo' akalar-karan. Sè penting kita tao ahli waris, sellun. Ngartè? Sè nomer empa', sapa kana' ahli waris? Jaddun. Sapa jaddun? Abul abi. Bapa'an bapa', jhelling. Arè mèkkèrè, wa in ala. Iyâ, bâdâ wa in ala, nah. Wa in ala sanajjhân tèngghi, jhelling, jhelling. Sè nomer empa', bapa'an bapa'. Ènca'na rèng Madhurâ apa kana' mon bapa'an bapa'? Kaè otabâ emba dân bâdân. Jaddun. Abul abi. Bi' ulama bâri' abul abi, sanajjhân tèngghi, bapa'an bapa'an bapa', arè ahli waris kabbhi. Terros satesan bapa'an bapa'an bapa', sampè' ka attas, mon ghi' bâdâ jiyâ ahli warissa. Tapè èngèn ca' sè ghellâ', bapa'an bapa' rèya jaddun pè' ka attas, sè ahli waris nomer sèttong sarat kodhu adâ' bapa'. Mon ghi' bâdâ bapa', emba rèya lo' ollè dhing-nyed. Padâ bi' kana', mon ghi' bâdâ ana', ka bâbâna lo' ollè dhing-nyeddhing. Tapè mon bapa'na adâ', sè bâdâ emba, ya rèya ollè. Bapa'na adâ', emba adâ', bapa'na emba bâdâ, arèya ollè, ya rèya sè ollè. Arè matè, arè matè, arè matè, arè odi', ya rèya sè ollè. Ngartè èngèn? Arè nomer empa', jaddun. Bapa'an bapa', laèn jhelling. Sè koca' emba otabâ kaè, sè kakè. Arè mayyit. Mayyit kan adâ' bapa'na, dâr. Iyâ. Mayyit jhughân andi', lah, arè lakè', kè. Bapa'an bapa' pè' ka attas. È dinna' sè awaris andi' sè koca' emba, iyâ, rè. Amma bapa'na embu', mayyit rèya. Andi' embu'. Embu' andi' bapa'. Arè kan kaè kèya ca' Madhurâna. Otabâ bâgiyâ, arèya bânnè ahli waris, ta' jing-nyèddhing dâ' kompoyya kakè. Sampèyan bânnè ahli waris. Sè ahli waris, julur urusan jalur lakè' ka attas. Apa polè, dhâggi' emba' binè', dhâggi' è budi. Setiap bân lakè'-lakè' ghâllu èngèn pengenalan bahwa bapa' sè maksod jeddun sè nomer 4 dhi lakè' arèya namong bapa'an, sanajjân tèngghi bapa'an bapa', bapa', bapa'an bapa'an bapa' pè' ka attas. Arèya nomer 4 kana'? Nomer 4. Nomer 3 apa nomer 4? Nomer 4. Nomer 5 ahli waris akhun syaqiqun, bhender? Jhâlèng. Akhun syaqiqun, tarètan lakè' syaqiqun sè teppa'. Tarètan lakè' teppa'. Apa sè maksod tarètan lakè' teppa'? Tarètan lakè'en mayyit. Jhâlèng, jhâlèng, kana'. Sè maksod ibnun sapa? Ibnul may. Ibnu ibnin, ibnu ibnil may. Abun ko abul may. Jaddun ko jaddul may. Lagi akhun syaqiq, akhun syaqiq lil may. Mayyit. Tarètan lakè' teppa'an mayyit. Sapa sè maksod tarètan teppa' kana'? Orèng sè bapa' bân embu'en sèttong. Ketika kakè andi' tarètan, tarètan lakè', bapa'an kakè sèttong orèng. Embu'en kakè ghâllu sèttong orèng. Arèya nyamana tarètan, arèya akhun syaqiq, ya ko' bâdâna. Arèya mayyit bâdâna. Nomer 4 akhun syaqiq. Akhun syaqiq. Arèya ahli waris. Kèdingin. Sapa dhi kakè sè andi' tarètan lakè'? Nyonjung. Sè teppa'. Kakè lo andi' tarètan lakè'. Naudzubillah, asal lanjhâng omor ghâllun. Ngèdhâ, bilâ mon matè, tarètan lakè'en kakè ya ahli warissa kakè. Ngartè? Tapè èngè'en tarètan lakè' lo kor-sokor ahli waris, bâdâ sarat ghi. Lo kor-sokor ollè, arèya kan tarètan teppa'an mayyit. Tarètan teppa', arèya mayyit, arèya tarètanna. Arèya mayyit. Arèya embu'en, arèya bapa'an. Arèya akabin andi' ana' duwâ'. Andi' ana' rèya bân rèya, nyamana tarètan, pas matè rèya. La arèya rèya ngala' waris kèra-kèra. Tapè bâdâ sarat, nomer sèttong, kèdingin arèya sarat. Dhâggi' è budi penting, kakè jhâ' bingong bi' sarat, dhâggi' è budi bâdâ kabbhi. Kèng ka engko' nerrangaghi malè kennal ghâbây dhâ-kondhâ. Tarètan lakè' teppa'an mayyit, saradda sè ollè warisan mayyit kodhu lo andi' ana' lakè'. Dhâddhi mon mayyit, kakè sè matè bâdâ ana' lakè'en, maka tarètan lo ollè dhing-nyèddhing sama sakalè. Dhigghâlânon, mon rèng seppona kakè sèdhâ, bapa'an sèdhâ saompamana. Karna bapa'an kakè andi' kakè, tan-tarètan bapa'an lakè' binè' lo ollè bâdâ dhing-nyèddhing. Arèya, otabâ embu'en sèdhâ, embu'en kakè kan andi' kakè lakè'. Sèdhâ embu'en, tarètan lakè'en embu'en, kan tarètan mayyit. Tarètan binè'en embu'en, kan tarètan binè'en mayyit. Lo ollè dhing-nyèddhing. Arapa? Polana mayyit andi' ana' la. Arèya sala sèttong saradda, duwâ'. Nomer tong, mayyit kodhu lo andi' ana' lakè', mayyit kodhu lo adâ' bapa'an. Bapa'an kodhu matè lalambâ'. Dhâddhi mon sè seppo lakè' kakè bâdâ, dhâddhi bapa'an bâdâ. Bapa'an kakè odi'. Pas kakè matè, dâ' tarètan, lo ollè dhing-nyèddhing. Ahli waris, kèng mahjub. Èalèngè, lo ollè dhing makè sèket rupiah bânnè ahli, lo' mèlo. Lo ollè dhing-nyèddhing. Karna arapa? Mayyit andi' bapa' ghi' bâdâ. La kecuali, jhâlèng, kecuali apa kana' mayyit adâ' ana' lakè'en. Mayyit bapa'an matè lalambâ', buru tarètan rèya ollè dâ' warissa, warissa tarètan sè matè. Ngartè, dârâ? Togghâl engko' andi' apa kana'? Arè engko', arè tang tarètan lakè' ghi' imam, arè tang tarètan binè' tang embuk, arè tang tarètan binè' embuk, empa' satarètanan. Sè andi' ana', arè engko' andi' ana' binè' duwâ'. Arèya tarètan èntongnga bârâmpa bhunten ka imam, kana'? Hah? Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Allahu a'lam, bâllu' apa pètto' lo' tao, Pak, ghi. Walhasil arèya tentara dinna' ghi kabbhi, ghi. Arèya èngèn. Ketika engko' naudzubillah sèdhâ, engko' lo' andi' ana' lakè' polè. Dâremma kana' ka imam rè mèlo dâ' tang tingkat. Ngartè? Kè Imam rè mèlo. Arapa? Karna engko' lo' andi' ana' lakè'. Amma tarètanna ta' ngembhuk. Ana'na ta' ngembhuk. Arè andi' ana' lakè' duwâ' dinna'. Bi' binè' duwâ'. Arè andi' ana' lakè' tong. Ketika engko' matè, arè binè' ta' ahli waris. Kakè toronan lakè' dâri binè', ghi. Mon embughâ bi' rèya, arè awaris ka engko' arapa? Karna engko' lo' andi' ana' la. Tarètan lè mon mayyit lo' andi' ana' lakè', tarètan lè ol. Kalabân sarat polè mayyit lo' andi' bapa'na sè tèlaèngèn. Arè tarètan akhun syaqiq nyamana. Tarètan teppa'. Sè nomer ennem. Sapa nomer ennem? Akhun li ab. Bhender, tara? Jhâlèng. Akhun li ab, ya, bâ'na nomer ennem. Semma'. Akhun li ab. Sapa akhun li ab rèya? Tarètan lakè' sèttong bapa', tarètan lakè' tongghâl bapa'na mayyit. Jhâlèng. Arè orèng. Arè ajhi. Andi' ana' kakè. Andi' pottra kakè. Akhèr sèdhâ rajina andi' ana' rèya. Akhèr sèdhâ rajina otambâi tellak, abinè polè bi' sèttong orèng binè'. Otabâ andi' binè duwâ', andi' pottra rèya. Arèya kèya nyamana akhun li. Arapa? Sèttong bapa', duwâ'. Arè èngè'èn, arè ahli waris ketika matè sala sèttongnga, maka ghellâ' arèya ngala' waris dâ' kadhâriyâ ollè. Ngartè, dârâ? Arè koca' tarètan tongghâl, bâ. Èngè'èn. Dhâddhi ollè waris, tapè bâdâ saradda, ghi. Lo' kor-sokor ngala' warisan, saradda lebbi kentel polè, jhâlèng. Nomer sèttong, arè kèng malè ngèdhing, dhâggi' è budi bâdâ. Sala sèttong saradda tarètan li ab sè ollè warisan dâri tarètanna. Arè sè ollè dâri, ya. Mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Sapa dâri kakè sè andi' tarètan lakè' sèttong bapa' tapè laèn embu' bi' kakè? Nyonjung. Nyonjung, jung, lo' arapa nyonjung? Nyonjung sè andi' kèng malè kakè taqribil faham. Hop. Èngèn. Mon kakè sèdhâ, naudzubillah, maka tarètan lakè' tongghâl bapa' mèlo dâri kakè. Otabâ sabhâligghâ, ajhu matè tarètanna kakè, maka kakè ollè warisan iyâ. Kalabân sarat, sè matè lo' andi' ana' la. Polè sè matè lo' andi' bapa'na sèdhâ lalambâ'. Polè sè matè lo' andi' tarètan, ko' atanya kakè, kakè bâdâ tarètan teppa'na, Rifki? Lo' andi' tarètan teppa'. Tarètan lakè' sè teppa' adâ'. Bâdâna tarètan lakè' tongghâl bapa' dâ, ya. Adâ, potensi bahaya kakè. Èngèn la, ya, dhuli abinè pas andi' ana' lakè', dârâ. Aman dhâggi' dhuniyana, ha. Dhâddhi sarat tello', kodhu lo' andi' ana' lakè', ibnun, kodhu adâ' abun, kodhu adâ' akhun syaqiq. Buru ollè arè kana'. Sè nomer pètto', nomer pètto' engko' sabâdhina, jhâlèng. Nomer pètto' sapa ahli waris rèya? Nomer pètto' akhun li. Arèya. Akhun li um, tarètan lakè' sèttong em. Jhâlèng, jhâlèng, jhâlèng. Apa sè maksod tarètan lakè' sèttong embu'? Bapa'na duwâ', embu'na sèttong. Bânnè bâ' lakè duwâ', jhâlèng. Bâdâ orèng lakè binè' andi' pottra rèya. Akhèrra kèna atellak otabâ matè sè lakè', rèng binè' ra alakè polè. Dâri lakè sè rèya andi' pottra apa? Andi' pottra rèya. Lah, arèya bi' rèya duwâ' bapa' sèttong em. Èkoca' akhun li. Tarètan lakè' sèttong em. Sèttong embu' adâ. Adâ akhun li um. La akhun li um rè mon matè sala sèttongnga, maka ghellâ' ngala' warisan. Tapè cèca' sè ghellâ' bânnya' sarat rè, dârâ. Sala sèttong sarat lo' korso. Bâdâ sè andi' akhun li um nyonjung, dârâ. Lo' arapa nyonjung? Lo' arapa nyonjung sè andi' akhun li um, tarètan lakè' sèttong embu' bi' kakè. Ya. Èngèn, sala sèttong sarat akhun li um, mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Adâ ghellâ', mayyit kodhu lo' andi' bapa'na adâ'. Polè sala sèttongnga bâdâ embu'na, mayyit kodhu lo' andi' emba, arè kodhu adâ'. Buru apotensi ollè, dâ. Sala sèttong sarat polè, mayyit kodhu lo' andi' ana' binè'. Mon mayyit ana' andi' binè', arè lo' ollè, ghi. Laèn bi' rèya. Mon mayyit andi' ana' binè', kèng lo' andi' ana' lakè', bisa jadi ollè ngangko' rèya. Andi' ana' binè', kèng lo' andi' ana' lakè', ollè, kè. Ngartè? Sala sèttong sarat polè mayyit kodhu lo' andi' bintu ibnin, lo' andi' kompoy binè' dâri ana' lakè', ghi' bâdâ kabbhi budi rè kèna. Walhasil, akhun li um, sè ollè tirkat dâri tarètanna, tarètan li umma, mon matè, apa? Kodhu ngalèbâdhi lèma' manossa. Adâ' mayyit lo' andi' ana' lakè', mayyit lo' andi' ana' bapa'na adâ', mayyit embana kodhu adâ', mayyit lo' andi' jhebbhing binè', mayyit lo' andi' kompoy binè' dâri ana' lakè'. Kèdingin, kèdingin, kèdingin. Tong, dârâ, sè penting kakè tao paham bahwa akhun li um maso' ahli, nomer pètto' la. Sapa? Akhun li um. Ahli waris. Nomer bâllu' termaso' ahli waris. Ibnu akhin syaqiq, bhender, dârâ? Bhender, onto, dâ? Ibnu akhin syaqiq. Jhelling, jhelling, ka papan. Sapa ibnu akhin syaqiq rè kèna ana' lakè'en tarètan lakè' sè teppa'. Ana'na rèya rè. Arè mon andi' ana' lakè' dinna'. Mayyit rèya. Posisina kakè dinna'. Arèya nomer bâllu', ibnu akhin syaqiq. Apa ca' Madhurâna mon enga' rè ka kakè dârâ? Hah? Ponakan lakè' dâri tarètan la. Enga'è ma'nana. Ana' lakè', ana' lakè'en tarètan lakè'. Laèn bi' ana'na tarètan binè', bânnè ahli waris. Na ana'na tarètan binè' ketika arè rèng matè, arè bânnè ahli waris. Tapè mon ana'na lakè', kè. Ana' lakè'en tarètan lakè'. Ahli waris. Èngèn. Kè'-lakè'en malolo, la. Arè ahli waris, tapè saradda. Ponakanna kakè, ketika kakè matè, ponakan lakè' dâri tarètan lakè' andi' bârâmpa, ollè kabbhi. Ghulâ kèyaè ponakan lakè' dâri tarètan lakè' andi' sajjhina. Maka mereka ahli waris kabbhi. Kalabân syarat, mayyit lo' andi' ana' la. Mayyit lo' kakè adâ' ana' lakè'. Naudzubillah, kakè matè lancèng, dârâ. Arè potensi arè ollè ka kakè. Ponakan lakè'. Tapè saradda mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Mayyit kodhu lo' andi' ba. Mayyit ibnun. Mayyit kodhu lo' andi' emba. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè' sè teppa'. Arèya kodhu matè la, akhun syaqiq. Saradda empa', jhelling. Jhelling. Ponakan lakè' dâri tarètan lakè' sè bisa ollè dâ' tirkadhâ majhâdi'in. Kan majhâdi', iyâ, dârâ? Majhâdi' apa bânnè majhâdi'? Arèya maso' ollè kodhu ngalèbâdhi empa' manossa. Dâggi' bâdâ è budi, dâ, atolès. Ta' osa nolès, bâdâ tolès è budi. Kèng ko' abâlâ, apa kèna mayyit lo' andi' ana' lakè'? Arè adâ'. Mayyit adâ' bapa' bi' emba bi' ka attas, arè adâ'. Pas mayyit lo' andi' tarètan, yâ. Artè, mayyit lo' andi' tarètan. Tarètan lakè'na mayyit la adâ' la. Yâ. Polè korang tong, mayyit kodhu lo' andi' tarètan akhun li ab. Dhâddhi arèya kodhu adâ'. Arèya kodhu adâ'. Arèya kodhu adâ' kabbhi. Buru kan ponakanna kakè ollè dhunnyana kakè. Arè nomer bâllu'. Nomer sanga' ibnu akhin li. Jhelling. Arè. Ana'na rèya. Arè mon andi' ana', arè ahli waris rè, nomer sanga'. Ibnu akhin li ab. Mon tarètan tongghâl bapa'na kakè sè lakè' jârèya andi' ana' lakè', maka jâ' ahli waris kakè jârèya. Ngartè kèna? Ponakan lakè' dâri tarètan tongghâl ba. Ponakan lakè' dâri tarètan tongghâl ba. Tarètan lakè' tongghâl bapa'. Arèya. Arè ahli waris kakè, jhelling ana' bi. Tapè jhâ' sagellâ' lo' kor-sokor ollè dârâ. Sara'an bi' rèya. Saradda. Nomer sèttong saradda, mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Arèya. Adâ' ana' lakè'. Nomer duwâ', mayyit kodhu lo' andi' ba. Mayyit kodhu lo' andi' emba la matè kabbhi. Mayyit kodhu lo' andi' akhun sa. Arè adâ'. Mayyit kodhu lo' andi' akhun li. Arè matè la. Termasuk mayyit kodhu lo' andi' ibnu akhin sa. Dhâddhi rè matè kabbhi la. Buru adâ' rèya, arèya ollè tèra. Arèya ngasdete. Arèya ahli waris. Sampè' nomer 9. Sè nomer 10 ammun syaqiq. Bhender, tèra? Hah? Ammun syaqiq. Sapa ammun syaqiq? Jhelling. Nomer 10 ahli waris kakè sapa? Jhelling. Rèng-orèng rèya lakè binè arè kakè. Arè kakè dinna'. Bapa'na kakè andi' duwâ' tarètan macemma. Andi' tarètan lakè', bapa'na manossa rèya. Andi' tarètan, ca' Madhurâna, bibi' bân paman. Iyâ. Nèkè dinna'. Embu'en kakè dâ' iyâ kèya andi' tarètan lakè', bisa jadi andi' tarètan lakè', dâ' iyâ kèya bisa jadi andi' tarètan binè'. Ca' Madhurâna bibi' bân paman. Bhender? Dâ' bhidhâna. Tapè mon neng bahasa Arab, neng èlmo fikih, neng èlmo faraid, bâdâ laènna. Mon tarètan lakè'en bapa', arè nyamana am. Mon tarètan binè'en bapa', nyamana amma, ammatun. Mon tarètan lakè'en embu', nyamana kholun. Apa? Kanjeng Nabi lambâ' ketika la-bhâlâna, èbhuna, ajhâlân è adâ'na Rasulullah, "Hadza khali." Arè tang paman dhi' embu'. "Falyurini mru'un khalah." Ayo, kemmes andi' majhâdhi' dhi' embu', patao ka engko'. Kanjeng Nabi bangga bi' majhâdhi' lakè' dâri embu'. Amma majhâdhi' lakè' dâri bapa', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ammur rajuli sinwu abihi." Majhâdhi' lakè'en kakè dâri bapa', padâ bi' bapa'na kakè. Jhâ' la pola. Ngartè? Tongghâl engko' dâ' ghi khon, tongghâl engko' dâ' ghi sipur, ajo kholi. Tarètan lakè'en embu'. Amma tarètan binè'en embu' nyamana kholatun. Apa? Kakè tao ya, sè ahli waris èkaandi' mayyit, arèya malolo. Laènna bânnè ahli waris. Mon bâdâ mayyit matè, arè mayyitta. Makè sè ahli waris, ammun malolo. Arè sè maksod ammun. Dhâddhi bânnè kor-sokor majhâdhi' ako'-rako' dâ' ka. Ngartè kèna? Ammun sè ahli waris. Tongghâl dinna'. Arè mayyit, andi' tarètan lakè'. Iyâ. Bapa'na mayyit, tarètanna bapa'na mayyit. Majhâdhi' ca'na rèng Madhurâ. Ngartè? Dhâddhi mon dinna', mon sè sakèng rè mayyit arèya, nah. Jhelling, jhelling, jhelling. Arè ammun syaqiq. Lah, ammun syaqiq ko apa kèna jhelling ammun syaqiq? Arè embana kakè. Embana kakè andi' rajhi. Arè rajhina. Andi' ana' orèng kaduwâ rèya, sèttong lakè', sèttong lakè'. Arè nyamana akhun sa. Akhun sa. Tarètan tep. Sadhâjâ bapa'na kakè andi' ana' kakè. Kakè karèya rè. Nyamana ammun sa. Majhâdhi' tep. Aramè majhâdhi' teppa' polana rèya, sèttong bapa', sèttong embu', bi' bapa'na kakè. Sapa sè andi' majhâdhi' ammun syaqiq? Nyonjhung. Nyonjhung. Sè ghi' bâdâ è dhunnya. Nyonjhung sè andi' ammun syaqiq. Nyonjhung. Op. Ajâ ahli waris kakè, tèra. Mèla ammun syaqiq, kita tolès è dinna' tarètanna bapa'na mayyit. Ammun dinna'. Ya, nomer bârâmpa rè kana'? Nomer 10. Nomer 10. Ammun syaqiq. Ammun syaqiq. Majhâdhi' teppa', tapè caca' sè ghellâ'. Bânnè kor-sokor, majhâdhi' teppa', kematian ponakan, pas ngala' dhunnyana, bânnè. Bânnya' saradda. Sala sèttong saradda, mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Mayyit kodhu lo' andi' ba. Mayyit kodhu lo' andi' em. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè' sè tep. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè' tongghâl ba. Mayyit kodhu lo' andi' ponakan lakè' dâri tarètan sè tep. Ibnu akhin syaqiq. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè', ana'na tarètan lakè' tongghâl ba. Jhelling. Buru arè adâ'. Buru arè adâ'. Buru arè matè. Buru adâ' rèya, arèya ollè dârâ. Dhâddhi, lokor sakola waris harus melewati jhelling. Mon ghi' bâdâ mereka sasemma'an, majâ' dhi' makè odi' jhâ' ma'-semma' kè. Kakè matè, kakè andi' ana' lakè', majâ' dhi' lo' ollè ahli waris tapè ahli waris mon ka ahli waris tapè mahjub. Majâ' dhi' sè teppa'. Sè nomer 11, jhelling, ammun li ab, iyâ, dârâ? Hah? Jhelling, jhelling, ya, bâdâna mèngko. Nomer 11, ammun li abin, jhelling. Apa majâ' dhi' ammun li ab, jhelling, jhelling, kana' rè. Arè empana kakè. Andi' ana' dâri binè sè rèya, andi' ana' duwâ', arèya bi' arèya. Arè bapa'an kakè, abuka. Arè bapa'an kakè, andi' kakè rèya. Paham? Bapa'an kakè andi' tarètan rèya, Ahmad. Sèttong bapa', sèttong embu'. Kakè kè rèya nyamana Samun Syakik. Ternyata empana kakè andi' rajhi polè. Tomanna rajhi bâdâ è Jhâbâ, bâdâ è dimma rajhi. Dâri rajhi sè nomer duwâ' andi' pottra rèya. Arèya rè, andi' pottra nyamana Muhammad. Muhammad rè kèna ka bapa'an kakè akhun li. Akhun li. Kakè kè rèya ammun li. Tao pandang ammun li ab? Aghâghâmbhâr, dârâ? Adâ. Empana kakè. Bapa'an kakè andi' tarètan tongghâl bapa'. Sèttong bapa' kèng lambu'. Ketika bapa'an kakè andi' ana' kakè, maka kakè dâ' tarètan tongghâl bapa'an bapa'an kakè, arè nyamana ammun li. Arè bâdâ nomer 11, arè. Arè bapa'an kakè. Arè kakè mayyit. Ketika kakè matè, potensi ollè warissa kakè rè kana'. Tapè jhâ' saghellâ', saradda bânnya'an bi' rèya. Mertong mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Pè' ka bâbâ. Nomer duwâ' mayyit lo' andi' bapa'. Adâ' la. Nomer tello' mayyit lo' andi' adâ' pè' ka attas. Nomer lèma' mayyit lo' andi' tarètan adâ' lo' andi' tarètan teppa' kè. Matè kabbhi somana. Nomer tong, duwâ', tello', empa'. Nomer lèma' mayyit lo' andi' tarètan tongghâl nomer ennem kodhu adâ'. Dâ' iyâ kèya mayyit lo' andi' ponakan lakè' dâri tarètan kodhu adâ'. Dâ' iyâ kèya mayyit kodhu lo' andi' ponakan lakè' dâri tarètan tongghâl. Dâ' iyâ kèya mayyit kodhu lo' andi' ammun syakik, kodhu lo' andi' rèya. Mon ghi' bâdâ ammun syakik, ammun li ab lo' ollè ghu'-negghu'. Jhelling. Ètalè bi' syariat, lo' kor-sokor majâdhi' ollè tirka diponakanna. Arè koca' ammun li ab. Sè nomer 12, dârâ. Jhelling ka papan. Ibnu ammin syakik, bhender? Jhelling, jhelling. Sè nomer 12 ahli waris, arang rèya rè. Jhelling ka papan kabbhi, engko' atanya. Ana'na rèya, ana'na ammun syakik, ana' lakè' majâdhi' teppa', è dinna' dâggi' kennengnga. Ngennèng apa bi' kakè, dârâ? Ah, sapopo lakè' dâri majâdhi' lakè' sè teppa'. Nyonjhung. Sapa sè andi' sapopo lakè' dâri majâdhi' lakè' dâri ammun syakik? Nyonjhung. Coba toron tanang la. Andi' bârâmpa sabighi' sapopo lakè' kakè, dârâ? Tapè dâri ammun la. Sapopo dâri rèya, rè. Na'-ana'na rèya, andi' bârâmpa? Dâ' molo' tao ka sapopona. Kakè andi' bârâmpa? Tello'. Kakè andi' bârâmpa? Kakè andi' bârâmpa? Kakè andi' bârâmpa? Pola kè ngomong, ha? Kakè andi' bârâmpa? Ennem. Op, op, op. Bârâs andi' ennem, bârâs andi' tello', bârâs andi' lèma', kakè arè kan andi' lèma' ghâllu kakè, ha? Kèdingè, jhelling. Ketika andi' sapopo lakè', arè nomer 13, nomer 12. Nomer 12, ana' lakè'en majâdhi' lakè' sè ibnu ammin syakik. Arè, sapopona mayyit. Dhâddhi, kakè andi' ennem sapopo kè lakè'. Dâri majhâdhi' lakè', maka sè ennem jâ ahli waris kakè kabbhi. Kakè naudzubillah mon sèdhâ, sè ennem jâ entar kabbhi. Kakè sapopona ennem, kakè tao tang sapopo bârâmpa, yâ? Tang sapopo lakè' lebbi 15, kè. Padâ bi' rèya, kana', jhâling, jhâling, jhâling nomer bâllu'. Ana' lakè'en tarètan lakè'en mai. Ca' Madhurâna apa, na? Arè engko', arè Kè Imam, arè tang tarètan binè', sarat ca'na ghellâ' mayyit kodhu lo' andi' ana' lakè', engko' lo' andi' ana' lakè'. Mandhâr ghi' andi' ana' la. Bahaya, bahaya terus. Mayyit lo' andi' ana' lakè'. Sarat polè mayyit kodhu lo' andi' bapa', tang aba matè lalambâ'. Mayyit kodhu adâ' emba, emba matè lalambâ'. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan teppa', Kè Imam sèdhâ taon 2007, saompamana, tèra. Engko' matè taon 2090, saompamana. Saompamana rèya berarti Kè Imam sèdhâ lalambâ'. Ketika engko' matè taon 2090, engko' kèng adi duwâ' binè'. Bapa' adâ', tarètan lakè' adâ' è dhunnya. Maka manossa tentara sè pètto' rè kana' ahli waris ka engko'. Bahaya, ro mobil lagi kerra' kè pèttong bighi'. Mobil, sandal, lambi, ranjang, tana, kabbhi. Tang ana' rè kèng ollè binè' duwâ', ollè duwâ' partellon. Arè ollè kabbhi kè dhâggi'. Dâ' iyâ ghi' kakè mènnem. Bânnè pas nantang binèna, nyèngghâ kakè sapopona tang kaka', sapopo jhâu la, sapopo rè maso' ahli sapopo lakè' dâri majhâdhi' la. Ibnu ammin syaqiq, tapè sarat, mayyit kodhu lo' andi' ana' la. Iyâ, bâdâ. Matè lancèng, naudzubillah. Mayyit kodhu lo' andi' bapa' matè lalambâ'. Mayyit kodhu lo' andi' emba adâ' bi' kattas. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè' adâ'. Mayyit kodhu lo' andi' tarètan lakè' tongghâl adâ'. Mayyit kodhu lo' andi' ponakan lakè' dâri tarètan lakè' sè adâ'. Mayyit kodhu lo' andi' ponakan lakè' dâri tarètan lakè' tongghâl arè adâ'. Mayyit kodhu lo' andi' majhâdhi' lakè' ngadâ', matè kabbhi la. Mayyit kodhu lo' andi' majhâdhi' tongghâl adâ' majhâdhi' rèya. Buru adâ' bi' majhâdhi' bi' rèya, sapopo ollè tèra. Yâ kan bisa jadi tomèbâ kana'. Bisa jadi tomèbâ kalakowanna. Ngartè? Bisa jadi tomèbâ. Sabbhân tèngghina. Ta' kalèr almarhum Kè Hasyir. Kè Hasyir Ridwan, alang tang abah, tèra. Ko' ngèdhing carèta, engko' lo' jâpo'. Ketika, subhanallah, bâdâ sèttong orèng soghi matè. Ternyata rèng soghi ghellâ' adina ana' binè' tong. Sèttong. Ana' binè' rè kèng mon tunggal, lo' andi' ana' lakè', kèng ana' binè' malolo ollè satengngana tirkat. Bârâmpa? Tapè mon ana' binè' dobel, tello', empa', lèma', adâ' ana' lakè'en, nè'-binè' nya'-bânnya' jâ ollè duwâ' ini sabâdâ rèng sèdhâ lambâ'. Karè satengnga, binè' sèttong. Binè' sèttong. Ya Allah, kadhibi'. Akhèrra apa kèna? Satengngana tirkat bâgi rèya. Satengngana bâgiyâ sapa? Mara. Nyarèyaghi. Andi' ana' lakè', bhunten, Kèyaè, almarhum kèng andi' ana' binè' malolo. Adâ'. Pola andi' kompoy la adâ'. Bapa'na almarhum adâ'. Arè embun almarhum, arè almarhumah. Bapa'na rèya adâ', embuna adâ'. Pola almarhum andi' tarètan lakè'? Adâ'. Pola andi' tarètan lakè' tongghâl bapa'? Adâ'. Pola andi' ponakan lakè', arè matè adâ', pokokna bâdâ ponakan è bhumè? Adâ', ghi' lo' andi' ponakan lakè' almarhumah. Pola andi' ponakan lakè' tongghâl bapa'? Adâ'. Akhèrra kèna buru ka sapa samarèya? Buru ka majhâdhi'. Pola andi' majhâdhi' tarètanna bapa'na almarhum? Adâ', Kèyaè. Pola andi' majhâdhi' tongghâl bapa'? Adâ', lo' andi' majhâdhi'. Sè ètanya'aghi, bâ'ân dhiyâ ana'na majhâdhi' teppa' lakè', la nèka mangkèn ghi' èsarèya sapopona almarhum. Iyâ nga' rèya, Allahu a'lam, otabâ sè tènggiyân polè ketika adâ' kabbhi kèna dhâggi' arè Musa pèsan ngala' dhi' kana'. Tarètan embana, paèrèt ka bâbâ, ana'na tarètan emba, sapopona bapa'. Kompoyya polè, du popona mayyit. Kompoyya polè, tello popona rèng binè' rè bisa jadi. Dhâddhi, walhasil kana, iyâ, è dinna'. Ketika majhâdhi adâ', majhâdhi almarhum, paèrèt sapopona almarhum. Lah, nèka sapopona almarhum bâdâ kèya bâdâ dimma? Wa, itu mon Kalimantan, èttong lakè'. Dhâddhi satengngana dhunnyana èbâghi sapopo lakè'na almarhum. Sapopo lakè'na almarhum. Arè ollè asobâ nyamana. Yolok, soro molè ka Madhurâ, bi' kèyaè yolok dâteng. Ketika èpatoju', kakè, ya, ponakanna kakè sè binè', arèya andi' ponakan, sapopona kakè binè' matè. Andi' ana' binè' sèttong. Terros, karèna arè kolè kakè, takerjhât, sabâ' emmas, kasogiyan bânnya'. Akhir, subhanallah, bi' rèng lakè' rè, "Ampon, Kèyaè. Kaulâ lo' toman atemmo bi' nèka. Kaulâ bahkan bi' sapopo binè' almarhumah lo' toman mo-temmo. Kaulâ odi' è Kalimantan." Pon, tinggal pabâli polè dâ' jhebbhing binè' pabâgi kabbhi. Artèna apa, kana'? Sènga' ketika ahli waris kodhu andi' hak. Coba dheng-adheng polana sapopona kakè rè, ya dheng, lolè, kè. Mereka ahli waris. Arè nomer 12, ana' lakè' majhâdhi teppa'. Nomer 13, ibnu ammin li ab, jhelling, ana'na rèya rè. Jhelling, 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 ngangko. Nomer 13, ibnu ammin li ab. Kakè matè arè mayyidda. Kakè andi' majhâdhi tongghâl bapa', ya. Ana' majhâdhi tongghâl bapa'na kakè nyamana sapopo tongghâl, bânnè sapopo teppa', mon nomer 12 sapopo teppa' lakè', arè enjâ' sapopo lakè' sè dhâri majhâdhi lakè' tongghâl bapa'. Arè ahli waris. Tapè ca' sè ghellâ' saradda bânnya'an polè, mayyit kodhu andi' ana' lakè', arè adâ'. Bâbâ. Mayyit kodhu andi' bapa', arè adâ'. Mayyit kodhu andi' emba, aju adâ'. Mayyit kodhu andi' tarètan lakè', kakè sè matè, kodhu adâ' tarètan lakè' teppa'na. Mayyit kodhu andi' tarètan lakè' tongghâl bapa', arè kodhu adâ'. Mayyit kodhu andi' ponakan lakè' dhâri tarètan lakè' sè teppa', arè kodhu adâ'. Mayyit kodhu andi' tarètan lakè', ana' lakè'na tarètan lakè' tongghâl bapa', ponakan kodhu adâ'. Mayyit kodhu andi' majhâdhi teppa', adâ'. Mayyit kodhu andi' majhâdhi tongghâl bapa'. Mayyit kodhu andi' ibnu ammin syaqiq, sapopo teppa'. Dhâ-bâdâna kèyaè sapopo tongghâl bapa', la arè ollè, gitu. Arè ahli waris. Nomer 14, zaujun, lakè, jhelling kabbhi. Berarti carèta la ghellâ' sè matè rè binè' apa lakè' tadâ'? Binè', rèng binè' mon matè, lakèna maso' ahli, ha, arè binè' rèya, arrogan. Bâdâ lakèna, arè lakè'. Lakè rèya maso' ahli, sakadâr pèmot lakè rèya ollè bârâmpa kana', mon bâdâ orèng matè, matè binèna lakè ollè bârâmpa, jhelling almarhumah rè. Mon almarhumah lo' toman andi' ana', adâ' ana'na sama sakalè, kèyaè. Lo' toman rembi', maka lakè ollè satengnga. Tapè mon mayyit rèya andi' ana', baik ana' dhâri rèya otabâ dhâri lakè saadâ'ân, ketika bâdâ ana'na è bhumè, maka lakè sè dhâddhi kapatèyan rèya ollè saparapat. Èngèn arè lakè kana'. Tongghâl carèta sabâri', sabâgiyân kampong, ketika matè binèna, èsoro molè. Kakè orèng Jhâbâ, abinè ka Bancaran dinna'. Alako, abisnis, soghi, ana', masyaallah. Pas matè binèna kakè sè orèng Bancaran. Sabâgiyân adat, kakè soro molè ka Jhâbâ. Molè, molè. Binèna matè la, molè, molè. Èpamolè alèmbâi, Kèyaè. Èko kok sengngeng ngèdhing dâ' orèng mon sawara. Ketika molè alèmbâi, padahal kakè dhunnyana saparapat dhâri almarhumah. Èkala' sapa saparapat, la? Mas tètè. Empa la kala' keluarga dhi sè binè' loppa ngala' dhunnyana orèng. Arè ollè saparapat dâri tirkata almarhumah. Èngghi kan bâdâ ana' ghi' binè', ana' andi' bâgiyân dhibi'. Ana' lakè', ana' binè' bâdâ sè kabâtèr. Tapè bâgiyânna bapa' rè kala' sapa? Èngghi, arè lakè. Sè terakhir nomer 15, mu'tiq. Apa mu'tiq rè kana' sè amerdhika'aghin? Jhâlâng engko'. Ketika bâdâ mu'tiq, berarti carèta molaè ghellâ' apa kana' arè rèng binè' bekkas orèng mon andi' budak, pas èmerdhika'aghin bi' Ghustèna. Kakè merdhika dhâddhi orèng. Dhâddhi orèng, akaluwarga, abinè. Artè, pas matè, ajâ mon lo' andi' ana', lo' andi' rèya, lo' andi' rè kabbhi, mu'tiq rè ollè ahli waris. Mu'tiq nomer 15 sebagai ahli waris. Orèng sè amerdhika'aghi budak. Èngèn. Èngèn arè ghâllu, arè 10 orèng. Jhâlâng engko' kana'. Jhâlâng, jhâ' bârâ bellèng, jhâ' jhâlâng, jhâ' bârâ jhâlâng dâ' kètab bân papan. Jhâlâng engko'. Nomer sèttong, ibnun. Tolès, tolès è dinna', ibnun. È dâ', dâ', ibnun. Nomer dua, ibnu ibnin. Nomer tello', abun. Bapa'. Nomer empa', jaddun, saattasan. Jhâ' jhâlâng ka kètab. Èmbuna lèma', akhun syaqiq. Èolanga, ibnun, ibnu ibnin, abun, jaddun, akhun syaqiq. Ayo sebut. Lo' ollè jhâlâng ka papan bi' ka jhâlâng. Ayo sebut kabbhi. Tong. Terros. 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 Polè, panyarèng. Terros. Polè. Ibnu ibnin, akhun. Bânnè akhun, abun. Abun, arè nomer tello', dârâ. Jhâlâng kabbhi. Tong, ibnun, è bâbâna. Bân ibnu ibnin nomer dua, terros bâbâ. Nomer tello' abun, sampè' ka attas, nomer empa' jaddun. Paèmbuin, tarètan teppa' akhun syaqiq nomer lèma'. Ayo, jhâ' jhâlâng ka papan, jhâ' jhâlâng dâ' kètab, polè. Polè. Jhâlâng engko' kabbhi. Èmbuna lèma' aghi' bi' engko'. Akhun li ab. Jhâ' jhâlâng ka papan, jhâlâng kana'. Lèma' kedua, akhun li ab. Akhun li um. Ibnu akhin syaqiq. Ibnu akhin li ab. Èolanga. Akhun li ab. Akhun li um. Ibnu akhin syaqiq. Ibnu akhin li ab. Ammun syaqiq. Ammun terakhir. Èolanga jhâlâng, jhâlâng kabbhi langsung hafallaghi. Jhâ' jhâlâng ka papan, jhâ' jhâlâng ka kètab. Apa nyangko' kètab jâ dârâ? Akhun syaqiq. Marè ghellâ'. Akhun li ab. Akhun li um. Ibnu akhin syaqiq. Ibnu akhin li ab. Ammun syaqiq. Ayo. Tong, dua, tello', ayo. Nomer ennem. Terros. Polè. Panyarèng. Polè. Terros. Nomer tong, nomer ennem, akhun. Terros. Terros. Ibnu akhin. Terros. Li ab. Terros. Ulang. Ayo, akhun. Terros. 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 Dâri adâ' mertong. Ib. Dua. Ibnu ib. A. Jad. Akh. Terros. Akhun li. Terros. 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 Èngè'èn, ajâ 10. Ètambâna jhelling ka tolèsanna dissa' dâri nomer 11 ka bâbâ. Jhelling, jhelling, kabbhi. Jhelling. Ammun li ab. Ibnu ammin syaqiq. Ibnu ammin li ab. Ammun li ab. Ibnu ammin syaqiq. Ibnu ammin li ab. Paèmbuwin duwâ', zaujun mu'tiq. Zaujun mu'tiq. Ammun li ab. Ibnu ammin syaqiq. Ibnu ammin li ab. Zaujun mu'tiq. Ayo, ammun li ab, ayo. Ammun. Ibnu ammin. Ibnu ammin li zauj. Polè lagi. Terus. Polè, ammun. Polè. Terus, ibnu ammin li zau. Tiada ib. Dua, ibnu ib. A. Jad. A. Sa. Akhun li. Akhun li. Ib. Syaqiq. Ib. Akhin li ab. Ammun sa. Am. Li. Ibnu am. Sa. Ibnu ammin li. Zau. Ajâ 15. Ajâ 15 sèrè kèdhi wajib mutlak. Kakè ta' osa kapèlengan bi' tang tolèsan, ana', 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 ta' osa, ta' osa. Sè penting kakè apa kèna paham, tao, ngèdhing kopèngnga apa bahwa ahli waris lakè' bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong, ib. Nomer duwâ'. Nomer tello'. Nomer empa'. Nomer lèma'. Nomer ennem. Nomer pètto'. Nomer bâllu'. Nomer sanga', ibnu akhin li ab. Nomer 10, am. Nomer 11, amun li. Nomer 12. Nomer 13. Nomer 14. Nomer 15. Mu'tiq, kèdingin. Ajâ sè penting kakè tao jiyâ, ngèdhing kabhâr bâlâghâ. Rat-sarat, rat-sarat, ana', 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 ana'. Kakè mon sè dhugghâ dhâggi' mon mèkkèr dâteng rè dârâ. Kèdhi' mutlak. Patang tanya. Tapè lo' parlo, karna ghi' èbahas polè engko' è budi. Engko' kèng pangennalan rèya. Kakè kodhu tao bahwa arè ahli waris kabbhi. Neng sabâgiyân kètab, kèdingin. Neng sabâgiyân kètab ahli waris lakè' rè 10. Tapè lo' ngorangè dâ' sè 15, kèng èsingkat. Tong, ibnun. Nomer duwâ', ibnu ibnin. Tello', abun. Empa', jaddun. Parè singkat. Tong, duwâ', tello'. Arè dinna'. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Akhun mutlak, è bârâ'na kètab. Ketika akhun, tarètan lakè' secara umum, tarètan lakè' neng dhunnya rè bâdâ nomer tello' akhun sa, nomer duwâ' akhun li, nomer empa', nomer tello' akhun li. Bâdâ sèttong, lèma'. Mènana jâ, ka bâbâna ahli waris lakè' kadhâng 10, bâca dârâ. Sabiyasa maca, baca. Ayo. Panyarèng. Manabi èrèngkes ahli waris lakè' bâdâ 10. Terros. Sèttong ibnun. Terros. Duwâ' ibnu ibnin wa in safala. Terros. Tello' abun. Terros. Empa' jaddun wa in ala. Terros. Lèma' akhun mutlak. Akhun mutlak. Sapa dalam kurung ya, terros. Dalam kurung syaqiqun, garis miring li abin, garis miring li ummin. Terros. Nomor ennem ibnu akhin. Ibnu akhin mutlak, berdua aja ya. Sapaan ibnu akhin sapa? Dalam kurung syaqiqun, garis miring li abin. Ah, terros. Nomor pètto' ammun. Terros. Dalam kurung syaqiqun, garis miring li abin. Ah, terros. Nomor bâllu' ibnu ammin. Dalam kurung syaqiqun, garis miring li abin. Nomor sanga' zaujun. Nomor 10 mu'tiqun. Ah, jhelling. Zaujun mu'tiq. Dhâddhi, sabâgiyân kètab bâdâ nyebbhut 10, karna apa? Karna tarètan tello' rè bi' sèttong, ponakan duwâ' rè bi' sèttong, majhâdhi' duwâ' rè bi' sèttong, sapopo duwâ' rè bi' sèttong. Lo' ngorangè endâ' sè 15. Terros, bâca budina dârâ. Faidah. Terros. Manabi agolong sadhâjâna ahli waris sè 15, Maka sè ollè waris namong katello. Terros. Sèttong ibnun. Terros. Dua abun. Terros. Tello' zaujun. Terros, jhelling, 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 ngapa bi? Jhelling ana' terakhir lah. Kèng arè faidah, tamba'an dhi' engko', tamba'an dâri kètab, ngartè kèdingin. Mon bâdâ rèng matè, pas atinggal orèng 15 rè odi' kabbhi. Andi' ibnun, andi' ibnu ibnin, andi' abun, andi' jaddun, syaqiq, li ab, li um, ibnu akhin syaqiq, ibnu akhin li am, ammun syaqiq, ammun li ab, ibnu ammin syaqiq, ibnu ammin li ab, zaujun, mu'tiq, bâdâ kabbhi. Berarti sè matè bekas bâdâ mu'tiq. Ketika 15 tok jâ' ahli waris, adâ' binè'na sakalè. Sapa sè ollè warisan? Sè ollè warisan mè' katello. Mè' bisa jhelling kana', jhâ' jhelling ka kètab. Sè ollè warisan dâri na'-kana' ketika rèng lakè' rè matè kabbhi, bâdâ kabbhi ahli waris. Sè ollè warisan nomer sèttong zaujun. Kèdingin. Iyâ, bhender. Hah? Iyâ, luar apa? Kan dua contona. Ha, bâdâ sè èbâli engko' jâ. Jhelling. Zaujun, abun, ibnun. Otabâ bâlik, dua jhâ' sè asal, dâ. Ibnun, zaujun, abun dan badan. Ajâ abun sabâ è bâbâ. Nomer dua. Hah? Kèdingin. Abun, wara ghun tempat dah. Zaujun, padâ, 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 padâ. Jhelling. Ketika arè matè kabbhi pas adhingghâl ahli waris 15, sè andi' ahli waris sè ollè nomer sèttong ibnun, nomer dua abun, nomer tello' zau. Dâri macarana du'um, jhelling, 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 jhelling. Jhelling. Kamma ibnu ibnin, yâ, yâ. Nèka kan bâdâ mèlo ollè. Arè mahjub bi ibnun satesan. Arè sè mahjub. Ko' ta' ngoca' ana' lakè' rèko. Ana' lakè' rèko. Arèya ibnu ibnin mahjub bi rèya rè. Arè bintang kana. Arè sè palèng kowat. Nomer dua, mahjub bi nomer sèttong. Abun, abun nè sala sèttong sè mostè ollè, arèya, ollè. Jaddun odi' mèlo ollè, kèya, mahjub bi abun. Bâdâ rèya bintanga. Akhun syaqiq mahjub bi ibnun. Mahjub bi rèya. Akhun li ab mahjub bi rèya. Akhun li um mèlo ollè mahjub bi rèya. Adâ' yalèng ibnun kabbhi. Apa polè ana' tarètan ponakan mahjub bi ana' lakè'. Ibnu akhin li ab mahjub bi rèya. Sadhâjâ ammun mahjub bi rèya. Ammun li ab mahjub bi rèya. Ibnu ammin sapopona mayyit mahjub bi ana' lakè'na mayyit. Sapopo tongghâl bapa' mahjub bi zaujun ollè. Rèya. Lo' bisa mahjub mon zaujun, mostè ollè terro. Mu'tiq karna mayyit bâdâ ahli warissa, mahjub bi ibnun. Artè, arapa orèng 15 sè ollè warisan mènè tello', laènna èyalèngè, arapa bâdâ sè lebbi semma' bân kowat, ana' lakè', pokok andi' ana' lakè', aman. Lah, carana du'um, arè dhâggi', dhâggi', sè pentèng kakè tao, lon. Abun rè kèna ibnun kan ana' lakè'na mayyit, iyâ bân jâ'? Iyâ bân jâ'? Bapa'na mayyit, lakèna mayyit. Bapa'na mayyit rè, arèya rè. Mon mayyit rè andi' ana' lakè', andi' rèya, maka bapa' ollè. Dâmma cara ngafalaghi, dhâggi', dhâggi', budi. Zaujun, lakè'. Ketika mayyit andi' ana', maka zaujun ollè. Ana' lakè' rè kèna nyamana asobah ain. Kèdingè, jhelling bukuna dhâggi'. Rèn-karèn. Arè dhâggi' bâdâ istilah aslul mas'alah dinna'. Dhâggi' bâdâ carana budi. Ajhelling ennem bân empa'. Engko' atanya ghâllu, ennem kalè duwâ' bârâmpa? Otabâ empa' kalè tello' bârâmpa? Dinna' arè 12. Itu, um, saperemnemma 12. 12 bâgi korang ka ennem lè bârâmpaan? Lè bârâmpa saperemnemma 12? Duwâ'. Saparapat 12, neng kalèyan empa' sè menghasilkan 12, empa' kalè bârâmpa kana'? Berarti saparapat 12, tello' bi' duwâ' bârâmpa? Bârâmpa? 12 sè kala' lèma' bârâmpa? Akarè bârâmpa? Pètto' andi' ibnun. Iyâ, Dhâggi' sadhâjâna tirkat bâgi 12 kabbhi. Pètto' bâgiyân dhing ana' lakè', duwâ' bâgiyân dhing bapa', tello' bâgiyân dhing lakè. Ayo, tolès è dâ' bukuna. Kan la bâdâ kèng nyaman nolès, Bang. Tolès angka-angka rèya. Dhâggi' jâ' èlmona untuk ngabâi angka, ngabâi dhâggi' sabudhiyân. Sè penting satèya kana paham kita andi' ahli waris lakè' bârâmpa? 15. قال هذا والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، واجعلنا علماء عاملين، هداة مهتدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما جهلنا، لا تقطعنا عن العلم بقاطع، لا تمنعنا عنه بمانع، واكفنا شر القواطع والموانع. أغننا بالعلم، زينا بالحلم، أكرمنا بالتقوى، جملنا بالعافية في الدين والدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. رب اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة.